Azul, azul, aql-aɣ i Medduḥa, akka tettwalim. Yekkat ugeffur. Yekkat, mazal irennu. Dihin d tameqbert n Medduḥa i d-yettban dihin. Ma d tagi la cité n Medduḥa. Voilà. Bnan lǧameɛ dihina. Mesǧed Ɛli bnu Abi Ṭaleb. Voilà. Tagi Medduḥa. Tini la cité tamezwarut yettwabnan dakini i Tizi Wezzu. Yekkat ugeffur, yekkat s waṭas. Yugi ad yeḥbes deg yiḍelli. Seg yiḍelli, ça fait 3 jours tura i d-yekkat ugeffur. Dagi i tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, tama ufella. Mazal agu ɣef Rǧawna, ur teshil ara taddart n Rǧawna. Voilà. Voilà, d timeqbert n Medduḥa dihina. Ma dakini d timeqbert n ccuhada. U yeɛni le musée régional. Voilà, ma ur tessinem ara, ad tissinem. Medduḥa, i wen-d-newwi ttṣawra kini, tura nawi abrid n Leɛban. Ata tmeqbert n Medduḥa, anda ara d-negri, ama d akini, ama d timital-is. Ad nawi abrid n Leɛban, enfin, Cahid Ceɛban Ḥsen, normalement, akka i s-qqaren i Buẓar-nni, ha? Baqa sawalen-as Leɛban, ɛla kulli ḥal, par rapport à sa famille, certainement. Donc, voilà. Taki d tameqbert n Medduḥa, i d-tettwalim akka dakini. Ttḥadarut, leḥḥut deg ubrid. Ha. Ad nruḥ akk ifassen xlan, ḥaca lefɛal lɛali. Win ixedmen lefɛal lɛali. Voilà, ad ikcem ar dihina, yethenna. Voilà, d abrid n Leɛban. Muqel tura wihin i d-iddublin akihina s la moto-ines. Xas yettɣawal, mais c'est dangereux. Faut faire attention. Ad irḥem Rebbi akk wid yellan dakini. D inselmen merra. Nettmenni-asen ṛṛeḥma, lmeɣfira, a Sidi Rebbi subḥanu. Voilà. Hada d acu xeddmen akka da. Ana ẓẓun ṭṭjur neɣ d acu akka? Ababab, daki yella ubeḥri. Awi-d awi ciṭuḥ reportage akini. Muqlet tura, mi ara d-ffɣen waman akkagi, s'ils ne sont pas captés, ma ur d-captin ara aman akini, umbeɛd ttawin akal, ttawin akal, akal-nni yettṣubbu ar ubrid, abrid ttlaḥun tkeryas deg-s, akal d waman, umbeɛd la chaussée devient glissante. Et oui, la chaussée ad yeṣɛeb bac yiwen ad yetḥekkem deg-s, mais surtout ma yella waluḍ aṭas. Voilà. Tura zemren ad d-ɛerrqen daki imi qwan waman. Ad tleḥḥuḍ akka, ad k-id-ɛerrqen s waman tkeryas-inna, ma tṣubb-d mliḥ ar dakini, ad ɣ-id-ɛerrqen. Muqlet mliḥ. Muqlet mliḥ. Voilà, twalam. Aman akini akk, ttruḥun ar dihin, ttruḥun-d ar ubrid. Ttawin-d akal, ttruḥun-d ar ubrid, axaṭer ur xdimen ara la traitement daki. Ur xdimen ara anda ad d-captin aman lǧiha-yaki. Voilà. Tandis que lǧiha-inna nniḍen, lǧiha-inna nniḍen llan. Ha, lǧiha-inna tella l'accotement. Mais d taqdimt, i lɛahd n Fransa i tella tura kan. Donc, voilà amek. Tura ad tteffɣen-d des ensembles immobiliers dakini, aṭas i bennun. Niqal akal akini, Tebda tettheggi tɣiwant n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab akken nesla, bac ad tili l'extension i tmeqbert n Dduḥa yeččuren. Meɛna waqila yeffeɣ-d lexbar diɣenni, tella l'opposition ɣef le terrain-akini, llan wid yeqqaren d ayla-nsen. Donc tura ma yewwi-d awal, ines ccreɛ, ccreɛ ara tt-igezmen. Mais en attendant, teṣɛeb teswiɛt. Win ay ineḍlen dakini, c'est difficile ad d-tafeḍ amkan bac ad tenḍleḍ di Medduḥa tura. Ɛla ḥsab akken ɣ-id-qqaren, yetteffɣen issamen, ça reste à prouver ɛla kulli ḥal. Voilà, ha-tt-a. Donc, attan tmeqbert n Medduḥa. S wayakini, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ken-ǧǧiɣ s drapeau-nni n Lezzayer. Tura ma zemreɣ ad tt-id-smeɣreɣ. Voilà, tameqbert n ccuhada. Ha-tt-an tmeqbert n ccuhada. Dihin ad d-tbin s symbole-inna. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà.